Kuantu hende hospital tin bou di su technische dienst? Ki tipo di mantenshon tur e personanan aki ta responsabel p'e? Mi ta puntr'é mas spesífiko paso ora ku susesonan sosodé, bo ta wak manera resientemente un, ya, un bai-bin di mustramentu di responsabilidatnan na kada un, pero spesífikamente si por duna un bista riba e parti di hospital mes tambe. Kuantu hende di parti di hospital mes ta envolví den e komishon di bou, dus huntu ku esnan ku ta dirigí esaki, i kiko tur ta nan funshon i responsabilidat pa ku esaki? Si tin frekuentemente inspekshon òf revishon ta tuma lugá den e áreasnan di konstrukshon, i si loke a sosodé, i no solamente resien, pero tur e tempu trai nos, si esakinan por a wòrdu mirá òf prevení. Tambe mi kier a sa si pa loke ta e diseño en general di hospital, si hospital mes tawata debidamente envolví den e proceso aki den su totalidad y si hospital tambe a bay de acuerdo y a firma e diseño final di esaki. Tambe mi kier sa si e hendenan, e personanan of e profesionalnan den e, e, bo por bisa henter e proceso aki cu a firma y aproba e diseño final, si tur tawata cualifica y cu conocemento pa por haci esaki. Na comienso di e proyecto aki tawata tin cen disponibel pa cumpra entre otro medical equipment. Mi kier sa ken a paga esakinan, dus ken a draai op pa e kostennan aki, i tambe si ta na tempu pa kumpli ku tur esaki pa e trabounan por sigui kana manera ku nan mester kana pa no krea tardamentu òf pone ku ta esaki ta kousa tardansa, tardansa pa lever op sierto trabounan den área di konstrukshon di e proyekto aki. Un pregunta un poko di un otro índole. Por a nota resientemente ku tin pashèntnan ku ta akudí na e parti radiologi i ku ta trese na nos òf na mi komo parlamentario di konosé ku tin diferente fèn sendí pa kombatí e holor di diesel ku a konsekuensia di esaki ta krea un zonido kasi insoportabel. Kon ta bai atendé ku esaki den futuro? Mi ta menshoná dus loke pashèntnan ta trese padilanti. Por a komprondé ku sierto dianan aki e servisio di departamento aki a wòrdu suspendí. Kuantu hende a wòrdu afektá pa esaki dor dje suspenshon di e servisio aki? Si por a duna un splikashon dus kon a van i ta bai van esaki òp. Tambe mi kier a tende hopi mas spesífiko mirando ku ta un tema bo por bisa basta kompliká. I mi por a skucha tambe den prensa, den ruedanan di prensa ku a wòrdu tresí padilanti ku bèrdat no ta tur ora tur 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 detaye ta wòrdu tresí en verband ku mester tene kuenta ku aspektonan legal etcetera. Tòg ta bon pa kada un presente aki den Parlamento duna un splikashon na nos komo parlamentario riba e tarea spesífiko i e ròl di kada un di aktornan den e proses aki. Paso tin biaha tin tin diferente pechi, tin di diferente rol. Si kada un por splika na nos den Parlamento kiko ta boso tarea i responsabilidat den ful e renobashon i ampliashon di hospital aki. Nos ta gaat ervan uit ku tur hende sa, pero en realidat e ta mas kompliká ku nos ta kere. Dus si por haña un uitleg hopi mas ya uitgebreid akinan na Staten di kada un boso verantwoordelijkheid. Paso ora nos sa esei, e ora ta mas E ta mas duidelijk pa nos kiko of ken ta wòrdu tení accountable pa kiko. Pa nos aki na Parlamento ta importante pa ora mañan djoske nos tin ku bai vota riba kualkier kos ku ta toka e proyekto kinan pa nos sa kende of kendenan ta responsabel pa kiko i kon e prosedura a bai etc. I no sin mas pa nos wòrdu presentá ku un kuenta anto ora ta ferwagt ku ya ku Parlamento lo haña su mes ta aprobá pa e Bo por bisa bienestar general. Mi ta bis'é pasobra algun aña pasá nos haña situashonnan aki kaba den Staten similar i mi ta deseá dus pa nos tin un transparensia riba e punto aki.